اهلا وسهلا مرحبا بكم في زاد كلاس روم. قاعدين نكملوا في لي زيكزارسيس في لي تيست دي زيبوتيز. دونك باش نشوفوا ان شاء الله في ليبيزود هذه ان اكزرسيس دو تيست bilatéral de la variance dans la loi normale avec une moyenne connue. Voilà. باهي. أول حاجة l'exercice شنو نقول pour un secteur donné le salaire est distribué selon une loi normale de moyenne égale à 700 dinars. On affirme que la variance de salaire égale à 120. Pour vérifier cette assertion, on tire un échantillon de 30 salaires dans le secteur. Le résultat révèle que la somme de i allant de 1 jusqu'à 30 de x et i moins m au carré égale à 2013,560. Au seuil de 5%, êtes-vous d'accord avec les propos avancés? Alors, c'est un autre type de test, plutôt un test d'une variance. خاطر اللي ريناهم في les épisodes اللي فايتين الكل رينا les tests d'une moyenne وإلا d'une proportion. زادا كيف نجمو نشوفو les tests d'une variance باش نشوفو في l'épisode هذه إن شاء الله test de la variance d'une loi normale avec une moyenne connue. باش نشوفو في الكا d'une moyenne connue وفي الكا d'une moyenne inconnue. D'accord? Donc, alors maintenant, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. كالعادة باش نبداو باللي دوني، نحط لي دوني قدامي. دونك أول حاجة شنو قال لي salaire est distribué selon une loi normale de moyenne égale à 700. دونك ما فيها باس تكتب الإكس هو الفاريابل aléatoire بتاعي تاع salaire distribué suit la loi normale de moyenne 700 et de variance inconnue. باهي معطينيش هنا الفاريانس. On affirme que la variance de salaire، اش معناتها الكلمة هذه؟ كل قايل تو الاتيديون مرات يدخل بعض يجي لهنا ويحط 120 هذه في الفاريانس هذه. لا، فيت اتونسيون. قال لك on affirme سيتادير عندنا معلومة كونه الفاريانس نتاع لي سالير راهي فيكس، يعني 120 120. دونك هذيك شنو تتسمى؟ سي لا نورم. Voilà, sigma carré 0, la norme de la variance égale à 120. B. On tire un échantillon de 30 salaires, c'est-à-dire n, la taille de l'échantillon, est égale à 30. Voilà, le résultat révèle que la somme de i allant de 1 jusqu'à 30 de x et i moins m au carré, qui est égale à 2013,560. B. أول étape في les tests هي la formulation d'hypothèse، وهي أهم étape. Le fait طلعتها صحيحة البقية الأخرى كل سي سهل. باهي، قلنا كالعادة نسأل السؤال quand est-ce que je serai malheureux ونجاوب عليه. كي نجاوب نحطه في الأش 1 في l'hypothèse alternative. وقتاش أنا je serai malheureux ولا وقتاش أنا مانيش مريقل سوا ديزون أنا كونتابل متولي باللي سالير جيت نحسب في لي فاريونس نتاع لي سالير. وقتاش أنا مانيش مريقل؟ وقت نلقاه أقل ولا أكثر من 120. دونك فما مشكل، فما غلطة في الحسابات. Donc, la variance est différente de la variance, voilà, la norme de la variance. وفي l'hypothèse نيل نجي نكتب الضد متاعها ولا الكونترير متاعها. شنو الكونترير متاع الديفيرون؟ سي égal. C'est-à-dire هنا la variance égale à la norme. باهي، application numérique نعوض هنا بالنورم تاعي خاطر نعرف لي نورم égale à 120. donc H0 هي la variance égale à 120 و H1 la variance est différente de 120. Donc, deuxième étape, seuil de signification. قال l'alpha égale à 5. Donc, alpha égale à 0,5. La distribution du test. قلنا بكري la variable هذا aléatoire et suit la loi normale d'une moyenne égale à 700 et de variance inconnue. Sous H0 vrai, on a les valeurs, ou la variable x1 jusqu'à xn suit, qui est égale n fois s carré de n sur sigma, plutôt c'est la norme au carré, ou la variance 0 au carré, qui suit la loi de Q2 de n degrés de liberté. استنى يا مسيو دخلتها بعضها، هذا كله ما رانيش قبل شنو هو هذا وشنو هي Q2. فوالا باهي، أسأل كل مقبولة ومشروع ويلزمك تسأل. باهي، خلينا ناخذو نتفقوا لو فرضنا أنه تيست des hypothèses
دي فاريونس ديريكت راك باش تمشي تشوف لوبسيرفاسيون نتاعك في التابل دو كيو 2. شكون هي التابل دو كيو 2 هذه؟ احنا رينا التابل دو لوا نورمال سونتري ريدويت، رينا لا تابل دو ستودنت، ونعرفوا وقتاش نمشيو للتابل دو ستودنت. التابل دو كيو 2 هذا وقتاش نمشيو لها؟ وقت اللي يبدا التيست نتاعك على الفاريونس. Le fait سألك chercher une test d'hypothèse ولا d'une variance, automatiquement, quelle que soit variance, suit la loi normale, suit la loi quelconque, ou avec une moyenne connue, ou le moyen inconnu, donc, راك باش تخدمها، راك باش تشوف l'observation تاعك في التابل دو كي 2. كيفاش تكتب بريسك تشبه للإكس كي 2، وهنا الآن هي degré de liberté. باهي، أما هاد خلينا نشوفوا الساعة هذه شنيا هذه n fois s carré sur la variance ولا la norme. باهي، هذه كنت لاحظوا كنتذكروا شفنا في الديستريبيسيون ديشانتيوناج شنو ولا شكونوا ليستيماتور بيي سون بيي ولا لو بون استيماتور دو لا فاريونس. شفناها كالتيتا شابو ايجال الفالور هذايا هو n فوا s كاري سور سيغما او كاري. باهي، نجي لهنا قلنا في الاستيماسيون بونكتويل quelle que soit l'estimation ponctuelle par le maximum de vraisemblance ou la méthode du moment, on a l'estimation ponctuelle de la variance, هي Sn, qui suit une loi normale de moyenne 0 et suit une loi normale centrée réduite 0 1. Donc, avec le S carré suit une loi ب لهنا اش عندنا هي اكس اي موان ام سور سيغما هكا ولا كي سوي لا لوا نورمال سونتري 801. مي كي تولي اكس خاطر ولات لهنا او كاري هذا كله باش يولي او كاري، لهنا اش باش يولي؟ ما عادش يسوي ان لوا نورمال سونتري ريدويت، باش يولي سوي ان لوا دو كيو 2 ولا اكس كاري. داكوردو؟ دونك كي يبدا عندنا variable qui suit la loi normale centrée réduite au carré ما عادش يتبع ولا ne pas suivre la loi normale centrée réduite. Par contre elle va être suivie une loi de qui 2 ولا qui carré. donc en fait شنو عندنا زاد كانت هذا تنجموا تزيد تشوفوه في l'épisode تاع distribution d'échantillonnage je crois l'épisode numéro 9 c'est l'estimation et l'échantillonnage. D'accord? Donc, on a la somme de i allant de 1 jusqu'à n de x et i moins m sur sigma au carré suit la loi de Q2 de n degré de liberté. ب هذه الكل اكوات ايجال. ب هذه زاد ريناها في الديستريبيسيون ديشانتيوناج اكوات ايجال هي n فوا s كاري، هذه الفوقانية x moins m au carré égale à n فوا s كاري. Bien sûr, نقسمو هنا على السيغما كاري. فوالا سيغما كاري هذه خاطر كاري باش نديفلوبي على الدينوميناتور كي سوي لا لوا دو كيو 2 دو ان دوغري دو ليبرتي. باهي، عداو توا ليتاب اللي بعد ديستريبسيون لا ريجيون كريتيك. دونك سو اش 1 اش عندنا ان تيست بيلاتيرال. فوالا سيتادير باش تشوف الكوتي à gauche ou le côté à droite. Donc, on a un test bilatéral. Là, on va schématiser ou construire la zone d'acceptation. اللي هي بالvert هذه la zone d'accepté H0. وعندنا هذوم les deux parties la zone d'accepté H1. Mais faites attention في le Q2 ولا في le test bilatéral d'une variance. partie هذه هي alpha sur 2 à gauche, la partie à droite c'est 1 moins alpha sur 2. donc احنا شنو باش نلوجو على الزون كريتيك ولا الزون هذه سميناها L1 والزون هذه L2 avec L1 هي اكوا. donc il faut comparer l'observation في table de Q2 de alpha sur 2 avec n degrés de liberté par rapport n fois s carré sur sigma carré par rapport à هذه. اللي هي اكوات ايجال نورمالمون تنشوفوها من بعد هي هذه ايجال هذه هي لا سوم دو اكس اي موان ام او كاري. كيف
وفي الجهة على اليمين تاع الريجيون 2 L2 هي il faut comparer l'observation في التابل de Q2 de 1 moins alpha sur 2 de n degré de liberté par rapport au valeur هذا. d'accord donc تعداو الرègle de décision. أول حاجة خلينا نشوفها في التابل de Q2 شنو باش تعطينا 1 moins alpha sur 2 à n degré de liberté. Donc avec n هي 30 و 1 moins alpha sur 2 avec alpha égale à 5%, 1 moins 5% sur 2 تعطينا 0,975. باهي وفد مرة خنشوفو هذه باش نمشيو مرة واحدة نشوفوهم للزوز ونرجعوا. donc ولهنا la valeur de Q2 de alpha sur 2 à n degré de liberté toujours ال n هي 30 و alpha sur 2 0,05 sur 2 تعطيني 0,25. donc باش نشوف للزوز لي دو فاريابل هذوما تابعوني تشوفوا معايا لهنا هذه التابل دو سوي لا لوا دي Q2 avec k degré de liberté هذا الكا الفالور دو k. donc اول حاجه نشوفوا الكا نتاعنا هي ايغال 30 donc هذه 30 باش نشوف الفاريابل لهنا واضح. باهي احنا باش نشوفوا دو فالور ا غوش و فالور ا دروات. الاول ا غوش قداش قلنا هو 0,025 هكا ولا. donc نحسب انا قداش تقعد لي على الأ في 0,025. normalement 1 moins 0,025 تعطيني 0,975. donc voilà هذه à gauche. donc نهبط نشوف أنا نكروازيها بالديغري دو ليبرتي اللي هو 30. donc 30 هيك 30 ça fait plutôt سامحوني 9 هاي voilà 0,975 نهبط نكروازيها بالديغري دو ليبرتي اللي هو 30 voilà هي 16,79. باهي والفالور اللي تاع ريجيون اللي على اليمين هي 1 moins alpha sur 2 qui تعطيني 0,975. نعمل 1 moins 0,975 ايش باش تقعد لي 0,05. donc نشوف plutôt 0,025. voilà c'est-à-dire باش نتبع الكولون هذا ونكروازيه بالديغري دو ليبرتي دو 30 اللي هي voilà هذه c'est 46,98. donc نرجع توا للإكزرسيس. voilà هذه الريجيون droite donc égale à 46,88. هذه الريجيون à gauche اللي هي 16,79. donc أنا مع العلم أنه n fois s carré أكوات إيجال هي إيجال لا somme de x et y moins m au carré. هذه زادة كيف تنجم تشوفوها ترجعوا تشوفوها في l'épisode 9 في description du championnage. donc il fallait chercher ou vérifier que n fois s carré sur la norme de la variance elle appartient à l'observation de Q2 de alpha sur 2 هذه partie ou la région à gauche و l'intervalle ما بين الريجيون à gauche و الريجيون à droite c'est-à-dire est-ce que موجودة لهنا ولا في الزون هذه vert. donc نعمل حساباتي نحسب donc أنا عندي لا somme هذه égale à 2013,560 sur 120 هذيك la variance ولا la norme de la variance. est-ce que هي appartenant à 16,79 point virgule ولا la borne ولا plutôt l'intervalle entre 16,79 et 46,98. donc هذا الفالور هذا نحسبه نلقاه égal à 16,779 اللي هو ظاهر ماهوش n'appartient pas à l'intervalle هذا. donc نلاحظوا أن 16,779 هي أصغر من 16,79 واضح. donc البرة كاريمون من الانترفال c'est-à-dire موجودة لهنا. donc احنا في الزون d'accepter H1. donc في البريز دو ديسيزيون l'étape الموالية donc باش نقولوا on rejette H0. voilà. باهي يا سيدي بن سيدي ميرسي اللي تبعتوا الابيزود. كان عجبتكم الابيزود ما تنساوش تلايكيوها بارتاجيوها ما تنساوش زاده تابونيو الشين باش تشوفوا اي حاجه جديده. نشوفوكم ان شاء الله في ابيزود جديد. الى اللقاء.